Dikurban lé aneuk untuk ureuëng syik nyang ka meuninggai. Nyoe nyang teuingat ulôn tuan, kurban adalah ibadah yang disyaratkan niat. Nyang pertama ilée, kurban ibadah yang disyaratkan niat, beda dengan sadakah. Meunyoe sadakah, asai ka tajok keu ureuëng gasien, hana payah taniet saja ulôn seudeukah, ka sah. Tapi kurban watée tasie, payah taniet nyoe untuk kurban. Sedangkan niat tidak boleh diganti oleh orang lain tanpa izin. Izin di saat hidup namanya wakalah. Izin untuk dikerjakan setelah meninggal namanya wasiat. Jadi, bék ilée untuk ureuëng meuninggai, ureuëng udeb mantong hana tasie keu gob nyoe hana geuizin deungon lidah. Tatanyong izinnya wakalah, kan? Wakalah izin mantong. Izin beungon lafai, hana jeuet ngon anggôk. Nyak, nak sie keureubeuen keu kah jeuet jih rayeuk ka balée. Nyoe ilôn ka lôn bloe leumo saboh, tujoh droe ureuëng, lôn peulop droe keu sidroe, jeuet, jeuet ikheun. Lôn peulop droe keu sidroe jeuet, han sah takeureubeuen keu jih. Ianggôk sabab, ianggôk kon izin deungon lafai, keucuali jih bisu. Nyoe barô sah jidong anggôk bak tingkat lafai. Meunan cit yah teuka meuninggai hana geuwasiet, yoh meuninggai, gohlom meuninggai gobnyan untuk tasie keureubeuen, nyoe beurarti hana izin niat gobnyan keu geutanyoe, maka han jeuet tasie keureubeuen keu ureuëng syik nyang ka meuninggai. Adapun tasie keureubeuen keu droe teuh, tameulakée pahala beugeupuroh ureuëng-ureuëng syik bak keureubeuen nyan, itu namanya doa. Tidak ada yang tidak boleh diminta sama Allah. Mandum jeuet tameudoa. Bila geuteurimong, geupeutroh pahala keureubeuen nyan keu ureuëng syik, keu geutanyoe pih geubri pahala keureubeuen, ini urusan Allah. Jadi, meunyoe droeneuh neuneuk peutamong ureuëng syik nyang ka meuninggai lam keureubeuen, neumeudoa. Sabab Nabi pernah neusie keureubeuen nyoe untuk lôn, nyang saboh teuk untuk umat lôn. Maksud geupeugah lé para fuqaha untuk umat Rasulullah itu pahala keureubeuen nyan beumeurumpok keu umat lôn mandum. Ha, maka nyoe cara, tasie dari droe teuh, keureubeuen droe teuh bék taniet dari ayah. Ha, kemudian tameudoa beumeurumpok pahala kepada ureuëng syik. Nyoe jalan. Nyoe untuk tasie keureubeuen nyoe geulantoe ureuëng syik, han sah tagantoe niat tanpa izin. إن الله وملائكته يصلون